Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namna ta kha tisa update about political party ya Benny Mayengani the president. Wa n'wi mi landzela ku channel ma swi tiva previously last year 2022 a endle video swona unfortunately ni rivele ku ni tsale ku yini ka video ya ko mara yi koho kwala ka channel. Yeah, so hi ti 24 ta April as you can see fike hi vona Manyangatsi a fika posta that post la nga fika tsala that post a fika ku se i ximfumo se manjheni Benny Mayengani political party se has been officially gazetted which means se swi official like yi tsariwile hansi ku ri ka tibuku ta tipolotiki se ya tiveka ku se yi kona la South Africa. Ya Benny Mayengani of course i ta va kha a nghenelela eka ti-elections ta lembe ra 2024 as you can see there. So unfortunately Manyangatsi did not write much here because a ni lo ndla vumenemene le Palms le ku va za a kuma leswi so a nga zanga kuma enough information mani kumeyana. A ni chekini ti-comments hinkwato ni swi vonile ku ti-fans ta Benny Mayengani the president a ti zangi ti kaneta mhaka leyi a ti kanetanga at all ma vona nyana so ni fike ni vona n'wana mvesha kwala yi fika yi vutisa ku did you ask him what is his ideology ya fike hi vona Manyangatsi a fika kombisa ku hayi to va kha kuma nkarhi yo kota ku tshama na Benny Mayengani ehansi ma vona nyana ku va kota ku va kha vulavula because sweswi a ha lo lumiwa ndleve a ni endle vumenemene le a Palms as you can see and then Zithano a yi kha yi vutisa kwalano ku if yi gazetted vito ra yona i yini a kha kombisa ku hayi Benny the president i ta announce hi yexe na masipala kwalaho yi fika yi vutisa yi fika yi vutisa the same question a fika kombisa ku ha Benita hi yena a nga ta announce vito ra political party ya kona so mina nga vula ku hawu mhaka ya kahle ngopfu mina I have no issues with it nga vula congratulations to Ben the president ku va yi fomile political party ya yona so since at the current moment a yi ri ka yin'wana political party swi se yi tshikile political party liya obviously se yi ta va yi ri karhi yi ri ka leyi ya yona political party so hi ta ya kha yi announce-eriwa yona so i mhaka leyi ku nga ntiyiso because if a nga ri ku ntiyiso la ka ti-comment sections a hi ta hi kha hi vona ti-fans ta Benny the president kha ti kaneta so a ti le ku kaneteni to hwi so it's the truth loko a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.